ngapo kamu? Ini parak lebaran, At. Aku nak beli ke baju untuk anak bini aku, At. Ada. Itu lagi cubo cek dompet juga biar ada. Ayo, nanti nian, Bang, duit aku, Bang. Tapi kagek dulu, At. Ini kan kartu BPJS Ketenagakerjaan, At. Oh, ini aku pas begawe kemarin dapat kartu ini, Bang. Ini pacak dicairke, At. Ah, demi apo? Ah, peh, pel aku kalau dicair. Peh. Oh, Bang, boleh, Bang, duit kita, Bang. Gua ada beli baju lebaran. Kak, nak itu mau apa juga? Iya, Kak. Woi, woi, woi. Siapo lah budak itu, eh? Ah, yang mudi ke kemarin.